Akou Jesu mina kou hina ama hunga. Ka chu. Ti masa chu ai khat pa hi ahung lut na ji pa Kol pao he lou chu. Kol pao a sot pa sei na. Sot pa kihoupi chu Kol pao. Bana ei pao an kihoupi a tunia chu. Pu Thongse jong chu power pi na. Pu Thongse kei a kona power vang ken kati chai eta in. Kei na ka power hi. Kala kati hi. Pu Thongse jong ti. Doctor Seilen jong ti. Pu Thongse ken atahsan lou dan chu. Na tahsan poi. Ta tho kit na. Alu tham tia, ta chu, Pastor Elvis, jani ni khong chu, Pastor Elvis Nehlal hi, mun chu ma chang an tao hi chu. Nan ke na. Elvis Nehlal ko ve. Ama, no, ko ma tao no, na, na. Ko ve na ta, Elvis Nehlal chu ko la ma hung thai dun jal na. Elvis Nehlal jong Pathen in amang nom e, nampi va ding na. Tuna hung kit, amang chu, Elvis Nehlal jong chu asa sei kit na. Oi Pu Jalman hung, oi Pu Jalneo hung. Chukit le, Zeraria Calvin ati pau na. Calvin pau na ya pa hung. Nampiu hi nini ka achai ding ati u hi in, hijongle nao kit na kilungto uva. Pathen na be lou jeh le. Pathen na min lon nao sangin. Ai Pathen in apanpi u. Keiho hi, nangho panpi ding kahi pouve. Ajeh chu keiho ho kapanpi diu ahi na. Keiho ho, Hindu ho, eiho ho kapanpi diu. Keiho Pathen na lungset diu. Tahi keihon jong amaho kapanpi lou ahi tai na. Modi in jong CM koma hita hi ni 10 kah a chamna nasem thei ti ahin sei tai. Na, ti hong asei a tuna chu na. Meitei ho jong tunin akihou uvin, akina tauve, phai a. Ti hong asei a na, tunia chu na. Ngaidam an thum be to, oi, Pu Jalman koma chu, MLA ni thum lang phone an bol a, kicham tau te an ti dan chu, ta jo na. Chu chu na tahsan lou diu ahi na. Na mo tahsan lou diu ahi. Ajeh chu, no, ka hi chu khat hon be na. Ni chu se na tahsan lou diu ahi. An ti ta chu. Kit dan. Ni khat na chu, jani, khat ni, jani. Achu, Seitol lang, Moirang lang, khat la, Kokta khat la, Meitei ho jouse hi. Jalman ahung e ti uva. Hem chang a jam jing dan chu. Pathen. Galmi te, Israel te, koi ngal a dal sa manga chu. Oi, Pu Jalman min chu Pathen a ja pi ta chu. Ja pi va jam jing u na. Koi mang chi lo. Chu ki ba pai ta hang. WhatsApp an kichu va kitahsan lou chu ta nang na sei le. Kidang na lom lom. Tua hi, ta mipi ho hin na ngam na. Mipi ho hin gao thu, ahilou le, thil a te ho ngai kithopi dan uva, mipi na het chu. Oh, achu bu kati, achu chu. Thil a te ni kithopi hilou chu. Pathen in thil a ho chu, amat tuma, eiho koma chan le van sol a, asei chu, aphon sa chu. Na. Gao thu kimat, gao thu hilou, gao thu ang kitahsan lou, chulai muna hi na. Hiang hilai, taona muna hi, Gospel Ministry for Disability India hi, kum ni kum thum ta chu lai, member a kapan a na. Executive member a na. Acha. Kei hai ta kihe ya na. Taona ama nau thilha dal da o bon chen kya min ni ho cha bon chen kya chong hi. Mi maicham a sem nom, 100 pi nom pi, 200 pi nom pi, 500 pi nom pi. Hijat pi mo re jong um lou. Damna min tamtah anei a. Damna nei ho chu avela pengthahna neilou a le. Pengthahna neilou a le. Thilha ho, kau ho chu le tel jing ahi a chu. Min phone number ala che che a. Call a bol a. Chuni le counseling, Pathen thu ahilou va. Pathen thu het che sa tete, pengthah sa tete chu. Hitabang mun hin tin. Hia hi Pathen in, chulai mun hi. Hichunga hi. Aja hi chu. Hia chu, thil noi lamkai ho jouse bon chang kei hung uva lai mun a, min hilunga, kauna man uva tuna, Pu Thongse ho na. Pathen lai khat behseh hilou chu. Pu Thongse ho, mi kilisa tho ya, ipu ya na, kihe. Pathen lai khat behseh lai uva, tuna ka min hilou jong chu ama kap jeng na. Pathen na be lou. Pathen in power ape lou. Um hai chu. Doctor Seilen a hung a. Ka PS ang kan pui lut tho tho de he, chilai a na. PS ang lo. PS foreign a, foreign am chu PS. Tua lo. Tu tu na. Hung nai lo ya. Lai kan pui lut tho tho de he, ati chu. PS ang na. Seitel lang hang, chuti le lang, Mapho dam lang Saitel hang lang a hi, Pathen, sunu lang chin lang, taona, lai hi, taona nasatah kimang a. Among hi, mi tamtah, sepai tam, thilmoi tamtah, a um kim le le ta. Ei bong, lut lo a. Bai na. Tuna chu tua nang thoi ding lou di hi. Ti ho asei a. Oh. Ka tin na to a kidang ni. Achu ba tin na tamtah. Ai te la quarter mun jing jong, chuti le mi tamtah hin. Gao thu, thilha te nung panpi u ti ho dan a la uvin tin. Hiti lou chu thilha chun thilha ho, thilha ho, thilha ho ho a panpi lou do. Na. De, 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 de. Koubru te chu, Koubru ho ho, Meitei ho, Hindu ho, a panpi di chu. Yang le Pathen in i taona ho sama, i kilungkhatna, ai khatna, i chakuna chu, ama toma chila he chu. Ama na sei chu tu le, Pathen hi tai he na heta, a khop bo ama, a keng te ni, a het ma, a khop te ni, a kil to ana, Pathen in chila na hi ta hi na he tai. Pathen, tua hi, Modi hon kiho tu na hi. Kihon, ka kithopi lou le, a kichai de ni. Na. Acha. Ti chu. Ai, a kidang. YouTube hon lang, hoi tan ki mi u si hin mo le. Ta de ya. Ka video ka sa thei lou na. Pathen natohna, kidang mong mong chu man. Lai. Oh. Pathen in jong. Evangelist te ni ja ana. Ta hi ai lai la dum kichen hen lang, Lamka vel la hi jong le, Koubru te ning kithopi di dan la um tin chi, rumors spread um in tin na. Chu hethem lou ho tamtah ho hin. Hethem lou hin vang pha di hi ama. Chutia, thilha kihou a, thilha kitahsan a, thilha mi kithopi ti chu. Tinai sai lou chu, Pathen in amat tuma, an sol a, ama, adana na, ada sa sa hung hi chu. Maharashtra a lai lian, a ho, a lian pen pa, chu ta hi na. Pathen in a hal choma na chu. Van nanga vet na, hichi va hin, mit sa hi vin na. Van Pathen in, nai khat na hui chu lai mana na. Ati in chu. Asata, Pathen in ma ni, Lamka ho jong, mitlhi lom in taona mang thei vin. Oi, Pu Jaiman jong. Oi, Pu Jaiman toh Biren kihou ho, mi kiheto na. Kiheto te kiti u chu. Kiheto te kiti a, Pu Jaiman risk bol a, secretary na chu gari trip ni lang pu ro ta chu. Ala kala me siam pan khat cha hin lha lou na. I cho ang cho sei do chu chu lai a. Biren toh, Kipan ka. Biren toh Jaiman na kihou nin. Ti tin Biren na jo the me, ti hon sei. Oi, Pu Jaiman hoi ta ja amang hi chu. Oi, Pu Jaiman na. Nasatah, pengthah, ka kihou ne, ati chu. Ka ang jani a kihou ho, ngaidam un thum ho, bang jong ka thei doh kit na tunia na. Ka ho se lai, ti lo sa phone chu chu chu. Ati tunia chu, kiti kit tam tin la. Pathen lou dam de. Mipi tamtah um chu. Na, asei ho chu nai nom, pe nom, na. Pathen lou nam de. Dal doh un ta, anung lang ka dal doh chu. Oh. Adal doh le, nam lamkai ho le, thingnoi lamkai ho mun ta, thingnoi lamkai ho, am sa ke le. Amaho ka yang chu, nam lamkai ho, KIC lamkai ho chu, an dal doh kit chu. Oh. Suma kan kithum ding, na hi me don, ajol dan na se na. Acha. Itabang hi, yang hung kit ni dan na se. Ya, chu tunia chu bona hoi ta he no ta. Suma ni khat va le. Thingnoi lamkai hon. Hiam le ta le ta. Oh. Situation normal. Thim ti hi ngam. Ito ya na. Acha, acha. Pathen in i gulu ve. Nasatah in. Ka pha, pha, pha. Hoi ta le. Old Testament. Taona ha bel a bel de hi. No, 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 WhatsApp ho. WhatsApp ki ang thei de hin, ki so de hi ana. WhatsApp ho, WhatsApp ho na man ta lou ya, ai bang a. Ho hi, min a ja tho a na, mun tin gam tin a, min taona nasatah ya. I ha pa ki ang lai, mun chila na. Nidang a duty kam la tuni hi, chulai mun a kai tin ta, jani ni ha lang jang cham a ko ma tuni ni thum a, lai kai tin ta. Oh. Pathen in, thilha, a ho, lengpa chu, chulai mun a hi, a hal chom a, a mat dan a koi chu, Pathen in na. Hiti chu bu chu. Ahon Pathen in, tilou a, thilha ten in kithopi u ti ho dan a hi, a sei son uvin tin. Hiche hi, nahet pha pha mi ho, nana seipeh ngai ni dan chu. Thilha ho chun, eiho Christian ho chu kithopi nai sa lou diu chu. Na. Thilha ho chun eiho chu, ipanpi lou diu chu. Na. Tua hi mi tamtah hin iti langa chu la tin. Inam sunga, la share un tamtah hi. Chu sanga chu, taona, taona. Aman chu chu taona ha man na man diu. Pathen henga taona ha. Lou a chu, gal na jo na jo poi. Ti chu. Pi ten chu na. Nang se pi ten chu. Nam lamkai ho jong a tho chet chet chu, chi, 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 chi ta na. Adih lou pi a koi in. Kana ka tupa hung lhun chiang chu jani a chu sei. Hiti tia hung ding, amel ahet lou ding, hita hung lhung ding. Ahi ta tunia hung lhun a, lai hung uva, hung report chet u la. Hung lhun a, kijil pai pai jeng na. Lut pai pai a, Pu Thongseng lhun a chu, hita chu kiman pai. Kit chu. Chuan jan jong le hin, taona manga lai kai te kit hi na. Pathen in amang hun e. Apha e, apha e, mo nom e. Chuan ni hong tuni chu na kihou uvin. Akin agam uve. Ti ho jong asei ana, tuni a chu. Advance a sei masat a thu hung dih pa chu, akitahsan na hung dih pa chu na. Religion base a Hindu Christian ho hi chamit ding ti dan a hi an bol hun kihou to hun dan chu Modi le Sim pa na. Ati a chu Meitei ho, houin jong association chu hon. Ti nga bol han ti kihe lou na. Chu chu hung jam chu bon. Meitei ho houin jong associate pi uva, kai khat ho chu na. Chu chu hung din an chu. Ai gam gam a, MLA hon jong koi pen jong. Kichan min thu ha se. Ai van mo tahsan lou ding ha ti ana, ma ku jam ho loi ma kana. CM pa hon direct a, ku jam ho pi pi dan ta chu ta. A kigang ni. Ei ti ang kihou kha lou. Chu sang ka bon na, an sei kit na. In nom lou. Kan hiat pi ding. Enge, enge le lol na. Enge, enge man. Apha e. Na sei chu, KR group ma, khat le ki upload man. Ole, ole, ole. Ma taona man deu pa chu na. Taona man deu pa chu thupi chu na. Aman tuna sei jeng chu, kei, nangho ka panpi da ham. Nangho panpi di keiho kai to. Kei ka panpi di chu eiho ho. Sana, dangka eiho ho. Eiho ka panpi di. Kei la Pathen in na lungset nan. Sia taona na man, avan mithing taona na man ho. Na kilungto na ho. Chu a Pathen in. Nangho na panpi nom la kei in so na. Ni ha. Kei lai hung nom, kei hung na dinga jong imacha na hi pouve. Ti chu. Taona, taona chu thupi pen. Okay. Enge, enge le, oh. Ale, ale. Enge, enge, hung pon, enge, enge, hung gam selin. Enge, enge, enge. Na chu taona hin mang mang vo. Enge, enge. Taona chu le nu te ho, pa te ho, taona ha mana man ding se. Enge, enge. Ale, ale, na. Oh, enge, enge, ko.